Muy buenos días, gente. En este video les voy a enseñar a cómo descargar cualquier efecto del canal de una manera muy rápida. Primero que nada, se dirigen al link, el cual les dejo en la descripción de este video. Luego de eso le dan a No soy un robot. Una vez que se habilite, hacen click here to continue. Vuelven a abrir la pestaña anterior, click here to continue de vuelta. Los va a redirigir a esta pestaña. Hacen un clic en Get Link, nuevamente vuelven para atrás y Get Link una vez más. De esa manera los redirige automáticamente a la página de Mega y estaría listo para descargar. Cualquier consulta que tenga la pueden dejar en la caja de los comentarios. Espero que les sirva.